brother sedang mencari unit Sultan yang sudah sangat enak sekali buat dibawa long range. Kali ini kita ready sobat, unit Ghost Warrior. Sobat brother mau unit model bocap tabung 500 cc, kita ready sobat brother. Sudah berregulator, sudah panjang, larasnya 70 cm. Atau mau model yang titanium, kita juga ready sobat brother. Nah, yang berminat bisa menghubungi CS dari GM Sport. Oke, salam satu laras.